Toj siab no. Nws koj mas thaum niam nyaum no xyov quaj piav qhov ceev, nkaub quaj tau nkaus ib xyoos dub dub rau niam no. Thiab uas yus neeg nkees nkees es yog koj tsis yug tus pua nom noog no ces koj sawv ces koj tsis muaj hauj lwm ua li hab tiag. Ces yus sawv los mas koj los muab koj tej qaib noog no pub mas ua no rau mas yus muaj ua kam ho tsis tshua nkees heev hab na. Ho koj sawv los koj nyob xwb xwb li ces ua ob peb zaug ces yus yeej nkees li hab tiag. Txaj muag li koj ne, pheej tig lawm thiab.